Bari aha TV West ninkwashiira aha puroguramu Obuhingi n'Oburiisa. Eriizooba twaza omuri Nyakahita, Nyabushozi omuri Kiruhura. Aha ahindi ningira nimureeba ebiri omu background yangye ndi omu iriisizo ry'enjoki. Twataayayira omwami Nuwagira Rogers kandi ogu aine guruupu y'ab'okuriisa enjoki ei barikweta Rams. Aba nibariisa enjoki, baihamu obwoki, baihamu propolis, baihamu buri porodakiti yoona ei orikushanga omu njoki. So mbwenu eri izooba nituza kwega aha njoki. Nitwija kuba nitugaaniira iwe omuriisa w'enjoki ori okwe. Haine baingi abaziriisize abarikuteekateeka ngu enjoki nizirugamu obwoki bwonka. Kwonka ngaaha, enjoki n'akakooko kaine omugasho muhango munonga. So Nuwagira Rogers naija kuba naatushoboorora buri mugasho gwona oguri omu njoki, akazitandika ata, yaamaramu bwire ki, naazireeberera ata. Baingi nitumanya ngu enjoki noogyenda waaza kugiriisa oza omu migongo oba niyo waateeka ebihumi, kwonka aha ziri haihi n'eka kandi naija kuba naatushoboorora naakikora ata kugira ngu ezi enjoki azireeberere haihi n'eka ye. Omuheereza ndi Privence Akampura. Puroguraamu egi neekuhikibwaho aba Ankole Coffee Producers Cooperative Union. Aba nibo bonka abarikukugira ngu baine akaana karungi. akasiire gye, akaine akahooho akarikuhuumura kurungi. Mbwenu waaba nooyenda akaana karungi akasiire gye kandi akarikuhuumura gye, hikiirira aba Ankole Coffee Producers Cooperative Union. Aba nibashangwa omuri Kaboohe niyo baine fakitore yaabo kandi obuheereza bwabo noobaasa kubushanga omuri supermarket yoona ekuri haihi nainga shi eduuka yoona ekuri haihi niho orikubaasa kushanga obuheereza bwabo. Reka tutambure na Rogers atushoboororere aha kuriisa enjoki, ni bintu ki ebi turikwiha omu njoki, nitubaasa kwiha sente tuta omu njoki, ebi byona biri omu puroguraamu egi. Mbwenu tambura naanye twege hamwe aha kuriisa enjoki. Omwami Rogers naakwakiira aha puroguraamu y'obuhingi n'oburiisa. Yeyanjurire abariyo nibakureeba aha puroguraamu. Abanya Uganda mwena, nyowe nibanyeta Nuwagya Rogers, ninye nkukurira eby'oburiisa bw'enjoki aha rurengo rwa Western Region. Omurimo ogu nkaguheebwa ow'ekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni omu maka ge Rwakitura niwe yankwatsize omurimo ogu ngu mbaase kutandikaho oburiisa bw'enjoki kandi nyombekyere abantu be fakitore ei mwaruga kurambura sanga ei mwareeba. Omurimo ogu ngwinemu emyaka 30 ndikuriisa enjoki kandi ndikwegyesa abariisa b'enjoki. So mbwenu oine experience omu njoki? Nyine experience ningira mwaba nimureeba abantu oku baba nibarya ebyokurya barikubiriisa obwoki ekyo niinye mbaasize kukizoora. Nimundeeba ndi omu njoki eby'ebihumi twineho ebihumi igana Kwonka tinkubaasa kujwara kijwaro kyona. Naaba niinyenda kutandika kuriisa enjoki ezi, nintandikira nkahi? Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Noobaasa noobanza waareeba kampani ei nkwebembera ei barikweta RWAMS oije ontaayayira nkushomesa. Bwanyima y'okuheza kukushomesa, ninkuheereza n'ebihumi. Nkyeza kukuheereza ebihumi nkora nyija owaawe omuka nkora survey ndeeba omwanya ogw'okubaasa kuriisizamu enjoki kandi nkworeka emihanda enjoki ei zirikuraba zaaba niziza kuza omu bihumi byawe. Niinyenda kugamba ngu na hati aha orikureeba tihariho muyaga n'omushana gwija tiguba gutaine maani maingi ahabw'okuba ebintu ebyo nkabishoma. Mbwenu omuriisa w'enjoki ampikiirire muhabure kandi mutungire ebihumi kuruga omu Bank of Uganda. Okutunga ebihumi ebyo okwija kuriisa enjoki ezi nikinkositingaho kintu kirikwingana ki? Bishi bwe ninyetaaga ebihumi byonka? Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Eky'okubanza n'okushoma, okaija nkakushomesa. Waheza kumushomesa, tugyende tutaayayire omwanya ogu arikutuuramu, tureebe omwanya oku gurikwingana, then tumuheereze n'ebihumi ebi ebi murikureeba aha. Then atandikye kuriisa enjoki aha rurengo oruhikire kandi orutendekirwe. Ebihumi ebyo nimubimpeera busha? Nikikositinga kirikwingana ki kugira ngu ntandike enjoki? Omwami Rogers, Ndiyo nimbuuriza ogwo omureebi oriyo naareeba egi puroguraamu, naashangwa mitooma kuri ahansi, tarikubaasa kwija asanga kurondayo ebihumi. Ndiyo nimbuuza niinyenda kwetegyereza ogwo omureebi orikwenda kutandika enjoki, ogwo ori hare, Naatandika ata kandi naatandikisa na ki kwingana ki? Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu. Ekihumi ekyo noohemba omuriro okyotera, oteekamu emigaju, poriporisi, ebishashara, then bwanyima y'okuza kubiteekamu, ekihumi kyawe okitwara oreeba omu mwanya gwona ogu waakunda ogutariho muyaga mwingi, gutariho mushana mwingi okiteekayo. Omu biro 15 nikiba kyataahire enjoki. Okiheza kutaaha enjoki, okiihayo okireeta omu mwanya ogu naabe nkworekire. Nk'ogwo oku orikugureeba, okiteeka aha katandaaro nk'aka. Then okiheza kukiteeka aha katandaaro nk'aka, okore obuyonjo nk'obwo obu orikureeba aha. Okuriisa enjoki oku, naaza kutandika kwihamu ekintu eki ndikuba ntairemu, nimba ntwire obwire burikwingana ki? Omutebeekanisa wa puroguraamu n'obwire bukye munonga. Waaba ori omuyonjo, nooreeberera gye omwanya gwawe nk'ogwo oku orikugureeba, omu meezi mushanju oshemereire kuba noohakuura obwoki. Nambwenu twine aha ebihumi ebiri omu meezi mushanju ebi turikwenda tuhakuure mureebe ekirikurugamu. So ameezi mushanju nimba nihiremu eki nkuba ntairemu. Webare munonga nikiba Obugaiga kyarugiremu. nibwo buganza haihi. Nooba waatereera. Okay. Omu kuriisa enjoki omu noobuganamu bizibu birikwingana ki? Ahabw'okuba niinyenda kwetegyereza, ndi okwe niinyenda kutandika kuriisa enjoki kwonka tindikumanya ni bizibu ebi ni bizibu ki ebi ndikubaasa kushanga omu njoki. So naaza kuriisa enjoki nyetebeekanise kubugana bizibu ki omu kuriisa enjoki? Obanze waatunga waija aha mwanya tukakushomesa. Naaherize kushomesibwa. Eki oshemereire kuba nookora nookora obuyonjo nk'obu obu waareeba. Waaheza kutandikaho apiary yaawe noogikiriininga, enyima noohingirira kandi waaba nootaayaayisa abagyenyi noohemba emwika omu rubaju nk'omu. Hati ahi ndigambira enjoki communication yaarugaho, hati enjoki ni banywani baitu tihariho omuntu weena orikubaasa kuteera. Ni bizibu ki ebintu bimwe nyespekitinga omu kuriisa enjoki? Ebizibu eby'okubuganamu ni nk'empazi. Ekyakabiri n'ekihumi kyawe nk'eki waaba otakisangire ahaiguru kikateerwa enjura. Ekyakashatu n'abashuma nabo nibateganisa enjoki ahabw'okuba omu kihumi kimwe niharugamu kiro ikumi, kiro ikumi nari omu mitwaro nk'ashatu. So mbwenu ebintu bishatu ebyo nibyo birikuteganisa omuriisa w'enjoki. Ezo njoki ezi naija nkariisa aha niziija ziyamba zita, zikwatagana zita n'obuhangwa bwaitu bw'ensi? Omutebeekanisa wa puroguraamu hati nyowe aha ndi omuhingi, niinyenda kugamba ngu hati nsharwire enshaho 50 z'ebihimba. Ekyo ni kimwe ekireeteire naayeza ahabw'enjoki ezi kuhiima emisiri yangye. Ekyakabiri noreeba ku turi haihi n'ekibira, egyo emiti kekuheza kutunga, kekuheza kurabya, ow'ekibira natuyamba munonga tutunga obwoki omu bwingi omu bwire bukye. Kandi na n'omuhingi emisiri ye neziba zatunga nitukyeta pollination na pollination. Hati zaheza kutunga pollination omusiri yaawe neteekwa kwera. Mbwenu abantu abahereire abariisa b'enjoki, abariisa b'enjoki mubatemu ekitiinisa ahakuba waaba oriisize enjoki so abantu ab'ekicweka ekyo boona nooba oriyo noobaheereza obugaiga. Kandi naiwe nibakuha obugaiga kwonka bo nibo abo abakuhereire nibo kuganyirwamu munonga ahabw'okuba enjoki neeyamba ekintu kyona ekimera ekiri ahansi y'ensi egi. Okay. Kunu yashutumwa akatandikire kufuhirira koz abaingi abaherire enjoki abariisa abamwe nibetwa ngu itwe ahabw'obuhingi kushanga nibafuhirira ebihingwa byabo kiretera za kyateganisa munonga enjoki kunu yatumwa akatandikire kufuhirira timwine ekizibu kyekyo? Omutebeekanisa wa puroguraamu abantu abu ntwire nabo n'abantu barungi. Ntwire na ba meeja na ba faama abariisa N'omwami Tom omugaiga ari aha aine n'omuhingi kwonka tukiikirizana nibafuuhirira eshaaha nungi z'omwabazyo ahabw'okuba enjoki niziba zaarugire omu misiri kuhiima ahabw'okuba nawe naayenda ngu aganyirwemu. Nyenkyakare eziija tizikuteganisa. Nyenkyakare eziija omubazi ogwo nigwo gwahwire amaani. Okay, muzeeyi oihireho kugira ngu Bank of Uganda nebaheereza ebihuma ebi, na ninkyenda ntakwenda kukiiha omu Bank of Uganda nikintwarira sente zirikwingana ki? Omutwaro gumwe noobaasa kurikisa ebihuma ebyaitu ebya local eby'obuti. Ekyo nakyo nikibaasa kukwanguhira. N'ab'enkumi itaano bariho. Kwonka abariisa tibakamanyire ebyo bihuma bibiri. Ebihuma ebi barikukora omu bugando, omu bifunjo, omu buti, omu mbaaho. So twine ebihumi by'emiringo mingi kandi biri aha sente nkye. Waatugira ngu ekihumi nikibaasa kurugamu kiro ikumi z'obwoki. Aha twineho ebihumi birikwingana ki aha omu mwanya ogu kandi nooriisiza omu mwanya gurikwingana ki? Omu mwanya ogu twinemu ebihumi igana ebi twatandikiremu, ebi twaheerize, ebi na, omu mwanya ogu harimu ebihumi igana ebi mpeeriize guruupu y'eminyeeto ngu babaase kukoreraho pro, practicals abu mwaba nimureeba oku abu twaba twine. Omu bihumi igana hati batandikire bari omu meezi, bari omu mwaka. Kwonka omu mwaka hati ebihumi 50 byona birimu enjoki. Kandi ahi ndigamba hati nitubaasa kuhakuura ebihumi nka 20. Ebihumi 20 hati ebi turikubaasa kuhakuura. Kandi ebi turikuteekateeka omu bihumi 20 kwihamu edomora ebihumi bina nitwihamu edomora y'obwoki. So omu bihumi 20 omubazi murungi nituba twihamu edomora zingahi? Ebihumi bina n'edomora y'obwoki. So ebihumi 20 nituba twine edomora zingahi? Edomora ikumi. Okay. Edomora ikumi twaziiha omu bwoki, twaziiha omu njoki omu. Ni bintu ki ebindi ebi turikwiha omu njoki oihireho obwoki? Madamu nitwihamu ebintu bingi ahu turikugambira hati twatandikireho puraani y'okwihamu poropolisi omu njoki na mashini twazitumire ziriyo niziija. Nitwihamu biziwakisi, nitwihamu poropolisi, nitwihamu ebintu bingi munonga, twihamu foundation wagiteeka omu kihumi, ekihumi nikitaahaho obwire bukye kandi kitandika kwombeka. So twihamu omu bwoki tuhindwiremu emboga. Mwareeba omukoro ogu twaba turimu tutainemu mboga zoona nizo twaba nitukozesa nk'emboga. Naareeba waaturiisa ekitookye ky'empogoro na n'obwoki ngu nizo mboga. Twaba nitukozesa obwoki, twaba nitukozesa obwoki nibwo twaba Hati nitukozesa obwoki nk'emboga. buhindukire emboga mbwenu? Obwoki Kunu nitubukozesa. omurisanga hati obwoki n'emboga? Omu Western Region. So ndigire Kabale, ndigire Eki Kisoro. naakishanga aha. Abo boona hati nikwo barikukora. Na Fort Portal nayo nahikireyo natiireyo ebihumi igana. So omutebeekanisa wa puroguraamu nangyezaho kukumanyisa itwe nk'abari nk'aba abeebembezi abakwebembera abariisa b'enjoki, mugyezeho mumanyise abeebembezi bamwe batutayayire babaase kutuheereza sapooti. Baija bakazitayayira, abariisa bagyenzi bangye boona abari aha nibashemererwa kandi nibagira ebi baabeegaho. Ow'ekitiinisa Purezidenti ku naamutayayire yaatuhabura yaagira ngu tureebeke ngu twariisa enjoki omu bwingi nituza kurwanisa obworo. Muzeeyi waatugambira emyaka ei omazire omu kuriisa enjoki. Ni bintu ki ebi obaasize kwiha omu kuriisa enjoki? Webare mutebeekanisa wa puroguraamu. Omwanya ogu waataahiire ahari efakitore ei waareeba twineho rooms 20. Rooms 20, rooms ikumi zoona zirimu abakozi kandi baine buri omwe naakora. Ezo zoona n'esente zirikuruga omu bwoki. Eki ekizimbe eki waareeba omu maisho twineho puraani ya kanyiniina ahu ndikugambira Enyima yoona twaheze, hati ezo kanyiniina zoona nitupuraninga ngu gavumenti ku yakutukwatiraho omu myaka ebiri ekizimbe ekyo nikiba kyatandikire. Kandi twine puraani kugira ngu omu Western Region obwoki bwona oburame bwija bukuza kushohora n'aheeru n'okuza Kampala nibuza kubanza bwaraba omu za mashini ezi wareeba aho. Mashini ezi twine aho hariho ezi tutakatungire. Itwe tushemereire kuba nitukozesa engaro zaitu. Tushemereire kuba nitusetinga mashini ekakora buri kimwe kyona. Ekyo ekyombeko eki waagamba na fakitore ni bintu ki iwe nk'omuntu ebi oihire omu njoki? Niinyenda oinsipayaringe ogwo otakatandikire kuriisa enjoki, orikwenda kuza omu njoki. Ni bintu ki ebi oihire omu kuriisa enjoki emyaka ei waamara omu njoki? Webare mutebeekanisa wa puroguraamu. Mbandize kubanza kurwanisa enjara omuka. Ahi ndigambira waaba oine obwoki, enyama kiro y'emitwaro ebiri nootakigigura. Ekyo nikibaasa kukora ogire oku waasevinga. Ekyakabiri school fees, abaana nyowe ahi ndikugambira abaana bangye boona bashomire abamwe batungire diguri n'abamwe bakiriyo nibashoma obwe n'obwoki. Ekyakashatu abantu mbasize kubayamba akugira embaga ninteekwa kumutwera ahabw'okuba niziruga omu bwoki. Nyine enfuuzi ezi ndikuheera abaana abatari ahansi ya ikumi abo boona n'obwoki. Mwareeba ngu Nyine abaana abu mwareeba hariya aha factory abariyo nibakora training abo boona government tekubashashurira kandi tibakunshashura. Abo boona nibashashura kandi mbariisa kyamishana mbahereza n'oburaaro. Abo boona n'omu maani g'obwoki. So ahi ndikugambira obwoki nibukora ekintu kihango ningyezaho kumanyisa imwe abanya Uganda mwejumbire omu kintu ky'okuriisa enjoki nitukozesa omwanya mukye, eitaka rikye kandi tusharuuramu kihango. Kiro y'obwoki kunu eyemereire ahari zingahi? Kiro y'obwoki kunu n'enkumibiri na bitaano, 2000 n'ekicweka. So 20,000 n'ekicweka, ogwo n'omushuubuzi nainga n'owaagura kamwe kamwe? N'owaagura kamwe waaza ow'omuhingi nakuheereza 20,000 n'ekicweka. Waaza ow'omuriisa? Ow'omuriisa. Kandi waaza ow'omushuubuzi naaba nabuguza 30,000. Gavumenti etuhaire obuhabuzi. Ekyakabiri eki etuheeriize n'ebihumi. Kwonka ahi turikugambira na motoka eri omu muhanda neija hati egyo gavumenti niyo eriyo negireeta. Na machines ez'amaani nazo ziriyo niziija. So egyo ni gavumenti nibyo eriyo netebeekanisa kureeta. Ekyakabiri nitwenda kutandika kuhinga emiti. Twosire nituza omu katare haza abantu baingi batandikire kureeta kankwete okushiisha obwoki. Waaza omu katare haine obwoki obw'okushanga buri obwoki, haine obwoki obw'okushanga buri ekindi kintu tinkakyeta bwoki. Imwe nk'abariisa b'enjoki abatwiremu obwire buraingwa, nimupuraninga muta kurwanisa ekintu ekyo? Koz omuntu wa buriijo ariyo naarya ekintu ekitari bwoki. Nitubuurira engiri y'okukora amagara marungi, y'okubaisaho amagara marungi, kwonka omuntu wa buriijo ariyo naarya ekintu ekitari bwoki aheeru okwe. Muriyo nimukora mutaho buryo ki kureba ngu mwarwanisa Oburyo ekizibu ekyo? twabutaireho ahabw'okuba naatureyininga abaana, ndi omu baana 50 abari aha fakitore abu mwaba nimureeba. Abo abaana nibaza kuza omu fiiridi bashomese abantu Kandi bagarukye bakiire obwoki omu kuhakuura bafaama barekye kwekorera omu bwoki. Baba traininge ahabw'okuba ekizibu eki twine n'abantu ba buriijo oku bashemereire kuba nibabiika obwoki tibakububiika nk'oku bashemereire kuba nibabubiika. Kandi ahabw'okugira ngu nibabaasa kucukura obwoki bakabukora kubi, aa ekyo tikyakabaireho, nibabubiika kubi nikyo kikwisiisire obwoki bwaitu bwa Uganda kwonka nateireho puraani, nateireho na ribaratory, ribaratory mwabareeba abaana abu nyine hariya bari tekinishani baine ebyoma by'okukyebera obwoki, so baaza omu fiiridi nibateekwa kuguma nibagyenda aha mashini ezo kureeba ngu faama yaaba naaza kukwata kubi obwoki ku arikureeba ebintu ebi naatakibukwata kubi. Waagamba aha kurinda gye obwoki. Niinyenda ongyere omu process, obwoki obwe naaheza kubuhakuura, ntakabuhakwire, ndi omu process y'okuhakuura nshemereire kuba nimbuhandoringa nta kureeba ngu niihamu eki ekintu eki bataayeta ngu n'obwoki bw'omu katare? Yebare munonga hati nk'egi ni apiary so ku tukuza kuhakuura twine ahi tukuba nituhakuurira tokuhakuurira ahagati ya apiary nimuza kuba nimureeba twaba turiyo nituhakuura hariho carpets hariho emeeza ziriho ebitambara byona nibiba biriho then ku tukuheza kuhakuura obwoki obwe nobuteeka omu bucket nitugyeta air tight bucket kureba ngu tihataahamu mwoya kandi tihataahamu bufuki. Kandi obwoki obu orikuza kubuteeka torikubuteeka omu bufuki bwingi nobuteeka aha rwagati y'obutagasi n'obufuki. So obwoki obu nowabukuuma gye kandi bukiriga buza omu ibiikiro obu tutebeekaniise omu kageeti tuba niho twabukuumira. Obwoki obwo nibuza kuba buri burungi n'emyaka kikumi nobuteeka kugimara. Hati egyo n'empandoringa eyaawe na n'aba Rams. Niinyenda ogwo oriyo naareeba puroguraamu omushoboorore oku ashemereire kuba naahandoringa obwoki obwo Omuriisa yaaba w'enjoki naahakuura. naaninkushaba, obwoki bwawe ku oraaze kuhakuura tebeekanisa ekintu kyawe okisiimuure gye okyozye oreeba ngu tikirimu maizi. Waaheza kuhakuura obwoki bwawe bwija burikutagata busiimuure gye enjoki otataatsyamu otatamu n'ebyana. Obufundikire gye. Ku oraheza kubufundikira gye waabusya omu ka yaawe, ronda akatimba okateeke aha baketi. Obwoki obwo obukwase aha katimba kandi otatamu engaro zaawe. Kwata ehuuma ogyende noobufutaaza. Bwo bwonka obwoki nibuza kwegyegyena omu kasheshe nooshanga obwoki bwawe bugizire ki? Buri burungi. Then obwihe omu container ei waabugegyenamu obuteeke omu cupa ey'okureba ngu noobaasa kufundikira tiyataasya rwoya kandi waabuteeka omu mwanya murungi. Okay. Muzeeyi ekirikureetera obwoki butashushanisa colours niki? Webare mutebeekanisa puroguraamu. Hati obwire obu Turiyo tituri mu bwire bw'oruhiira. Hati turi omu mbeera weather eri rwagati harimu enjura n'omushana. So hati obwoki tibukubaasa kuhindura karambi. Obwoki nibuhindura karambi obwire bw'ekyanda. Baaba nibatweka empiira, enjoki nizihiima oruhiira kireetera obwoki bwakyuka kara. Ekindi obwoki okububiika kubi nakyo nikibureetera bwakyuka kara. Ekindi obwoki waaba nobuhakuura okatamu abaana baazo b'enjoki, abaana b'enjoki abo baasiisikariramu kibureetera kuhinduka kara. Kandi ekindi waahakuura enjoki zaarengirwe timing, Obwire, okashanga obwoki bukuzire munonga bukaba buri bw'okubuhakuura, nibuteekwa kuhindura kara nabwo bube black. Wabuhakuura bukiri buto nibuburaburamu, noshanga buri obwoki burungi bwine kara ei bushemereire kuba bwine. Ebyokurya ebi zirikurya tihaine ku kirikuteganisa aha kara y'ezi enjoki ey'obwoki? Webare munonga omutebeekanisa puroguraamu. Abantu abarikuhinga etaabe, obwoki obwo noshanga burimu ak'okushaarira. Emiti ya karutuusi nayo obwoki bwayo waaba noburya bwine taste yaabwo. Kandi oza nziima ebihimba nabwo bwine taste yabwo, oba orutookye noshanga obwoki bwine taste yabwo. So ekyo nakyo nikimwe ekikureetera obwoki bwahindura kara, taste ahabwe embeera omwanya enjoki ahu zikuhiima. Okay. Muzeeyi turikwirira kuhendera puroguraamu, obuhabuzi obw'okuheereza ogwo omuntu oriyo naayenda kutandika kuriisa enjoki kandi hariho ogwo oburimu Kwonka takahikiriize mutindo gw'obwoki. Ni buhabuzi ki obu orikubaheereza? Gyezaho ebi naagamba, obe nibyo waakuratira. Abantu abo bari omu muhanda nibaija. Omuriisa w'enjoki ompurikiize kandi orikundeeba, naaninkushaba, gyenda hati eshaaha egi oze omu katare ogure baketi. Airtight bucket nanga any bucket yoona eine ekifundikiro ekyokureba ngu tikikuruga aho. Ku waheza kugireeta, ogisiimuure, oze omu apiary yaawe, ecume ahu enjoki ahu ziri otaba niho waahakurira, kikirize okiteeke aha rubaju ahakuba ezindi niziza kukurwanisa zize n'omu bwoki bwawe. Ofunduure ekihumi kyawe, okisiimuure, oyahemu obwoki bwawe obuteeke omu bucket. Waheza kubuta omu bucket, bukirize gye obutware obuteeke omu ka yaawe. Waheza kubusya omu ka, obaase kukoma endiijo bucket, osibeho orukoba n'akatimba. Obutimba oburungi obugyegye n'amate. Then obwoki obuteekeho kwonka orikubufutaaza n'ehuuma otatamu engaro zaawe. Ku waaheza kubuteekaho bumareho eizooba rimwe nanga amazooba abiri oije obwiheho. Ku oraaheze kubwihaho obwoki bwawe obuteeke omu container ezi orikureeba ngu noobaasa kuburiiramu nanga kubugurizamu, obwoki obwo nibuba buri aha mutindo. Turiyo nitugamba aha mutindo gw'obwoki. Ni mugasho ki oguri omu kurya obwoki obwe? Omugasho oguri omu bwoki ogw'okubanza n'emibazi. Uganda bakozire research bashangire obwoki waaba noorya obwoki hariho endwara nyingi ezitakubaasa kuza omu magara gaawe. Ekyakabiri, obwoki waaba oine ekironda okabutaho ogwo nagwo n'omubazi nooba wakyendeza aha nshohoza y'okuza y'emibazi. Ekindi obwoki twine bee venom ei turikwenda kuba nitwiha omu njoki nayo n'omubazi. Hati ahu ndikugambira kuba aine bee venom naija kuba ari omugaiga kandi gavumenti nayamba gavumenti ahabw'okutunga emishoro ahabw'okuba bee venom neyo negurwa abajungu n'abantu b'amaani kandi abagaiga munonga. Mbwenu omutebeekanisa wa puroguraamu naninshaba abariisa omuntu ogiine eitaka akuratire puroguraamu za Ow'ekitiinisa Purezidenti areebe ngu yatandikaho kuriisa enjoki ahu araagumirwe. ampikye, ninteekwa kumukorera buri kimwe kyona ekikwetaagwa. Yebare iwe ogumire nanye aha puroguramu Obuhingi n'Oburiisa. Aha eki mwaba nimureeba, mwaba nimureeba Rogers na tiimu ye bariyo nibahakuura kandi egi niyo mpakuura ei bariyo nibatwegyesa, ei bariyo nibagira ngu oshemereire kuba noohakuura. Oshemereire kuba nooreeta ekihumu kyawe okakiteeka aha mwanya oguri haihi okahakuura. Rogers yaatworeka ngu okuriisa enjoki really waaza omu kwejumbira enjoki torikufeerwa. Omuheereza ndi Privence Akampurira. Tinkaruga aha ntakugambiire aba Ankole Coffee Producers Cooperative Union. Aba nibo barikuteekamu sente omu puroguraamu egi ey'obuhingi n'oburiisa. Nibakugira ngu waaba nooyenda omwani ogw'akahooho karungi, ogunuzire gye, ogurikuhuumura kurungi, really hikirira aba Ankole Coffee Producers Cooperative Union nibaija kukuheereza buri kimwe kyona eki orikwetaaga. Ku waakuba nooyenda obuheereza bwabo, Noobaasa kubahikirira fakitore yaabo neeshangwa omuri Kabwohe kandi na supamaketi n'amaduuka goona agakuri haihi obuheereza bwabo noobushangayo. Aha kamera naakoraho na Asaph Turyaheebwa. Puroguraamu egi neeba eriho buri Rwakabiri shaaha ina z'ekiro kandi eija egarukwamu Orwakabiri shaaha itaano z'eihangwe. Ka nkwendeze okuraara kurungi. Obuhingi n'oburiisa bwambukuhikibwaho. Ankole Coffee Producers Cooperative Union, ACPCU, nitukureetera omwani gukarangirwe gye, gunuzire, gwine akahoho k'omutindo haza gutebeekanisiibwe gye kurabira omu mitendera ehikire. Okwongyera aha birungo byaitu nyamurungi, abahingi n'eminyeeto nibahwerwa Ankole Coffee omu nkora y'okutunguura ebyaro.